Аиԥылара аарту Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, Урыстәыла еиуеиԥшым аҵараиурҭақәеи дареи аусеицуразы акымкәа аиқәшаҳаҭрақәа шрыбжьоу. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет ҳара ҳзы иҿыцу ҵараиурҭаӡам, аусеицуразы аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩхьеит, иҳәеит Алеко Гәарамиа. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректор Дмитри Беспалов уажәаԥхьа Аԥсныҟа даахьан, аусеицуразы раԥхьатәи аиқәшаҳаҭрагьы анапы аҵаҩын 2015 шықәса рзы. Изныкымкәан арахь аделегациақәа аахьан, иара хаҭала иахьатәи аректор Дмитри Николаи-иԥа Беспалов Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет даҭааит абри апандемиа анцоз аамҭазы. Иҟоуп убасҟан ирыдыркылаз аиқәшаҳаҭрақәа, уи иаҵанакуеит иреиҳау аҵаратә ахырхарҭақәа ирыҵанакуа апрограммақәа, еиуеиԥшымыз адокументқәа усҟан анапаҵаҩра азыҳәаны азырхиара аусқәа мҩаԥысуан. Уаанӡа ари адокумент онлайн ҳасабла еиқәышаҳаҭны ирыдыркылахьан, иахьа лабҿаба рнапы аҵарыҩуеит консорциум Кавказ ду ҳәа изышьҭоу аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра. Уи иазԥхьагәанаҭоит аҩҵараиурҭакы русеицура арӷәӷәара, иреиҳау аҵара ахырхарҭақәа рыла, зегь раԥхьа иргылан амагистртә программақәа реиқәыршәара, аус рыдулара, уи иаҵанакуа уиоуп, анаҩс иазԥхьагәаҭоуп ҩ-дипломк риура. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректор Дмитри Беспалов иҳәеит ааԥхьара гәахәара дула ишидикылаз, ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа рыларҵәаразы иазалаҳхыша амҩақәа ҳахьрылацәажәо акраҵанакуеит, аҵараиурҭа иамоу аԥеиԥши алшарақәеи маҷым, уи ҿырԥшыгоуп, иҳәеит иара. Подписали уже несколько договоров о сотрудничестве, да, безусловно, с всё более содержательным наполнением с каждым разом. Впереди нас ждут действительно реализация ряд задач и проектов. Безусловно, работоспособность университета, его развитие — это, безусловно, роль его лидера. Достижение результатов невозможно без настоящей команды, команды, можно сказать, тех людей, которые заинтересованы в достижении результата. Совершенствование команды, привлечение в свою команду тех коллег, которые обладают большим опытом не только в научно-образовательной сфере, но и в жизни, в части реализации различных экономических вопросов. Это правильное решение, это действительно возможность всесторонне смотреть на, прежде всего, подготовку кадров, и подготовку кадров необходимо реализовывать. Аиԥылараҿы иҳәан жьҭаарамза 26 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысраны ишыҟоу жәларбжьаратәи аҿартә фестиваль. Уи рхы шаладырхәуа аҩҵараиурҭак рстудентцәа. Иара убасгьы Дмитри Беспалов иазгәеиҭеит аԥҵарамзазы Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аҿы имҩаԥысраны ишыҟоу Ҭагалантәи ашкол захьӡу аԥышәа еизырҳарҭатә усмҩаԥгатә. Уи рхы аладырхәырц шрылшо, уи азы агәаҳәара змоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.